Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jimmy at Tagala Union. Nga iti agdama kat adda ija Australia. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti taga-sitio Bukana Barangay No. 10, Parparurok, Vintar, Ilocos Norte, akas kada Rod Patrick Rico Baya, Rudy Baya, Antilitang, Kadang, Pascual, Reyes, Balanay ken Agustin family, ken shoutout pay ken ni Kuya Daniel Balanay. Greetings from John Ray Kadang, vlogger at taga Vintar, Ilocos Norte. Shoutout pay kada Vina Opena, Shaimi Rose Ayon, Belinda Ramos, Aurea Sindayan, Marisa Sapina Kapili, kastamat da Arlene Palentino, Baby Jane Nabayo, Jonah Ampat, Dayan K. Rolyoda, ken Leonora Bautista. Gani Matusalem, Jenny Lynn, Kimberly ken Lady Len, kastamat ni John Rick Prince Kian, Princess Athena ti Sitio Corpus, Barukbok Isabela, from Nelia ti Dubai. Makablaawan pa'y Darashel ken Christian Bagseng from Abigail, Banganan. Shout out kada Aida Garcia, Red Moon, Cheryl Dancel, Kitty and Orange, Salimar Sabado. Flores, Tabag Family, Tibugoy, ken Ipil Buratok.
Tagayuna family ti Santa Ana, Cagayan from Macau. Basyo ken Kabaloy family ti Marmarsang, Alilam, Ilocos Sur. Ken amin boardmate ko dita Newtown, Santa Maria, Ilocos Sur from Elma Basyo. Rumbawa ang Batali family datatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie, Rumbawa. Ingoy ken Dalog family ti Dardara, Tagudin, Ilocos Sur from Laika Dalog ti Kingdom of Saudi Arabia. Pamilya ken kakabagyak dita Alfonso Lista Ifugao from Lolita Maganay ti Hong Kong. Ken makablaawan pay dagiti kakabsat ko from Des Bloom. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jimmy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat kadagiti rinibo adumdumngeg kadagiti padas nga ik-ik kanyo iti biyag, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Nakapagsuratak, tamang namnama akmat ama ikan biyag ti padas ko adyak tupulos malipatan. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jimmy, taga La Union, ngamiti agdama ket addaak ditoy Australia. Balo akon manang, pimusay ti asawak gapo iti cancer. Adda dua nga anak mi anapanawan na kanya. Agpadada nga adapay laeng iti elementarya. Sapay ko mamanang tamapili mat ama ikan biyag ti padas ko, kat namnamaag ang makaibati mat iti nabalitokan nga adal. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi kaitabtabon day di asawak, Manang Emmy. Anak ko, ingkay manganan. Itay pa nakaluto ni Lola yo. Tsak pa'y mabisin, tatang. Oray siyak, tatang. Tsak pa'y mabisin. Anak, saan na mabalin na di kay mangan? Mano arabia nagpuyat kayo, kabayatan ti pan na kay masayag day dinanang yo. Rumbang lang abumawi kayo matita. Maikawa kami ngamin, tatang. Awan mo ni nanang akasango tayo amangan. Wen nga rod, tatang. Nagsapamat namin na pimusay ni nanang. Anak, naginananday dinanang yo. Naimatangan nyo mat no kasano ti rigat na idi saan ka di. Pilpilitan na tagpamarangan na pigsa para kada kayong agkabsat. Kunak no na imbaganan ni nanang, tatang. Mamapay ngay akila at latan apimusay. Nasken nga aklunan tayong tinapasama kiti inayo, anak ko. Nabayag na idalit. Naginanaitan. Ngam, kasano tayo pa nga rod itan, tatang? Awan mo ni nanang. Wan nga rod, tatang. Anak ko, adaak pa'y mat. Kanada pa'y da lolo kan lolayo. Kastamot ni Antiyo Anita. Ado kami pa'y amang ipatpatag kada kayo. Tatang. Isong agsinsingpat kayo kun ni ading mo, wan. Agadal kayo anaimbag. Agingkat kabailan kayo pagadalan. Wan, tatang. Laglagi pon mi dayta. Saan ka di, ading? Wen manang. Ang di kagdanag, tatang. Kanayon nagsingsingpat kami. Kumusta nga'y dagiti ubeng, Jimmy? Kas makita yung matnanang. Naliday da. Gapu iti ipupusay day di inada. Dandani di da pa'y kayat timangan. When nga road, isuabag baga akida ka na yun. Barang may liwliwag dan tumatlaang. Talaga nga may na naapektaran da iti husto. Wat nga rat nanang. Ubing daunay ana ulila iti ina.
Nabayag ang naidalit na di inadaga po iti sakit. Kasimot, ang umbita, nakainanan. Awanan ti marik na nasakit. Ay, masyanak unay, no makitkitak ide ti kasasaad na. Nakarkaro pa'y kanyak nanang. Numabalin la kumasyaklaan ng tinagsakit. Kan napukaw. Nakakaasim at dagita anak ko napukawan iti ina. Anak ko. Kinapudno na nanang. Daka muna niya ti aramida kita. Taure siyak. Dakkel ti pan nakaikawak gapo iti ipupusayan day di asawak. Nagrigat gayam ti awan nanang na, manang. Laog na'y aading ko. Nang runak at nagsingpat day di nanang. Kanaasikaso kadata. Uray idada sakitnan. Kan saan pa'y ana idalit. Kasanuta nga rutitan manang. Saan mo takabailan ni tatang ti mga sikaso kadata? Taagtrab-trabaho mat para iti pagbiag tayo. Isuaron bang atulungan tamo ti bagita ading? Sakit lakayan da lolo kan lola. Naskan ang matulungan tamot idan diti balay. Saan tan apaasikaso pa'y kadakwada. Uwan manang, kan tumulong tamat kadag iti trabaho diti balay, nawan di sarnak tayo ti pagadalan. Kasta nga rod taramidan tangading ko. Tapno maragsakan damot kada tatang. Dagiti kabailan tangaramidan. Datalatan ti mga ramid. Makitam ka na ti aramidin dagiti apo ko ta. No itay pa'y nakariing dako ti dako te. Diyay maysa, naginaw iti nanganan tayo. Diyay mo't maysa, agdaldalos dito'y balay. Ay na talaga nanakman dagiti apo ko ta dalain. Nangruna pa itataawanan day di inada. Isu nga agyaman ta, takas ta dagiti apo ko ta. Nairuam da iti rigat. Naimbaglaangan na, tanasaot na nga agadal. Wan nga raw. Namuniji mga anak ta. Madlaw nga aging itakot di pa'y nakailiw-liwag iti ipupusay na di asawa na. Rumbaglaang nga agbalin anatibker. Tadwa dagiti anak na rumbang nga isaganaan na iti masakbayan. Ang amaw nga italaang da italakay. Maaklon tumutla ni Jimmy ti amin. Itinasapa nga ipupusay ti asawa, gapo iti sakit a cancer manang Emmy. Kapilitan asyak tinagbalin nga amaken ina para kadagiti anak ko. Naimbaglaangan taadapay dagiti dadakkel ko akadwak a mga sikaso kadakwada. Adu ti arapaap mi ti day di asawa para kadagiti anak mi. Ngam gapo taawanan, kapilitan asyakon ti mangituloy iti amin. Agpadamot ket di anasingpet ken nanakam dagiti anak ko manang. Iso asaan mo't anarigatan dagiti dadakkel ko kadakwada.
Ingka gumaak nga rod ti naggagat iti trabahok iti construction manang, tapno mapataod ko ti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nanang, nagatakangkot ka dagiti daduma ka sa pulan tayo diti balay. Nay, nagadumot na gitagin at gatang mo nanak ko. O nanang, tapno saan kayo narumara magitsenda? Taka si kayo mo't. Sapay nakapudpudot ita ti panaway. Ngam ka, si kalangarudan ang nagtrabaho. Si kapay tinaggatang anak ko. Awan na nyaman na nanang, takabailakmat. Ay, iwan gayam, ayan dagiti ubeng. Nadadadita si Lidda. Ada ka no homework da, iso alap-lapasan da. Apag isungarod nanang. Ay, iwan, nadamasida dita. Agluto kayo, nanya ti kaya tiyo asidain tayo pang rabi eh. Naladak ko, iba atim ditan dagiti ginatgatang mau, ta siya kunti makamaw. Engka agpalasan. Sige nanang, tatulungak man dagita anak ko ita assignment da. Alang nga road anak ko. Kumusta nga iti panagadalyo anak ko? Nasayaat mo, tatang. Wan tatang, nasayaat kami mat kanimanang iti pagadalan ni. Mayat nga radno kasta. Agar-aramid kayo kano iti assignment yo kuna ni Lola yo. Iso nga'y mayak dito, ita ang mga no dati may tulong ko. Nalpasan di assignment ko, tatang. Ni ading langan. Tulungan ko na mga ramid iti assignment na. Inuray ko lang nga malpas ni manang ti assignment na tatang. Tasaktag pa'y surukin ko na. Ay, nagnagam kayo talaga anak ko. Naimbaglaan takasta kayo. Tapno saan tayo marigata na pada-pada. Di na kami ngamin pagdanagan ka ni ading ko, tatang. Kabailan mi daytoy. Mala, lepasin yung arudan dayta. Apag guston to no makaluto ni Lola yo. Mangantayon to tapno masapa kayo ang maturog. Wan, tatang. Nanang, tatang, at ako mayuman ko kada kayo. Maanya ka di dayta anak ko. May papanlitian niya, Jimmy. Kaya't ko nga minta abroad. Ada ka nung mayat apag-applyan mi kung nati katrabahuak. Ha, agabrod ka kunam. Ay, kasano nga rudan dagiti anak mo. Kaya't da nga tati mapanawan. Huwag nga round. Kasarita man na imbag idaano at nagayam kasta apang group mo, anak kao. Huwag tatang, di kagdanag. Ken kaya't ko kumapagawi din lang dito ni ading ko Anita. Nanang, tatang. Tapno isuntikad kadwayo dito no bilang mapagasatan na kamakapan ni Jebal Lasiw taaw. Ay, mayat lakit di anak ko. Di pagawi demon. Ay, narigat ijay Manila pagtrab-trabahuan di adem. Huwag nga rod nanang. Da kayo latanta si kaswan na. Da kayo kadagita anak ko. Katsa kundi makamu kadagiti amin nakasapulan nyo. Sana bale, tanong mapagasatan ak. Sweldo akmat ni Nita, tapno damat gungguna na nga agawid langan dito Ay, kut ala patuluyam tan yaman a planom anak ko. Amumi kaninanang mo para iti masakbayan dagiti anak mo ti pampanunutam. Iso akanayon anak kasuporta kami kan ka.
ading ko. Ag-flight akon. Makamukan ton dito'y balay, wen? Wen manong, di kagdanag. Si kalang tinamnamag mabalin ko pangibatyan kadagiti anak ko. Kastamot tan kadagiti dadakkel ta. Naimbaglaangan at ay manugot kang agawid laangan dito'y. Isa pagyamanak na ita desisyon mo. Talaga apanggap ko mo ti agawid manong. Naunaan naklaang. Narigat iti Manila. Kung nakadituyak laangan ng agsapol iti panggadak. Saanan ading? Asikasumlaangan dagiti kakaanakam. Agraman dagiti dadakkel ta. Tasya kung ti makaamukan ka. Agyamanak nga rod no kastamanong. Di kagdanag, tadyak baybayan ida. Agraman da tatang kananang. Namnamag da itanita, ading ko. Nakapanak nga rod dito'y Australia manang Emmy. Kat kaasi ti Diyos, napagasatan akmet iti trabahok dito'y. Maipapaay kon ti amin akasapulan da dita Pilipinas. Kampante ak anang ibati kadagiti anak ko, taadakat nga rod ti kabsat ko amang tartaripato kadakwada. Binulan apaw itak ida iti kwartada. Kat ninita akabsat ko ti makaammon iti amin, ultimo dagiti kasapulan dagiti anak ko iti pagadalanda. Tunggal makasaritak dagiti anak ko, naragsak damat tanasingpet kano ni Antida Anita kadakwada. Naglabas pa iti tawen, agtultuloy latta ti panagtrab-trabahok dito'y balasiw taaw manang. Tijak ammo, adagaya man saan anasayaat, amapaspasamak dita Pilipinas. Apay ay nagapwamanan si Kanita. Rabe, una yan. Itay pa nga orayan da ka, dagiti kakaanakam. Apay ngamin nga urayan da, kadyak imot ti kaldero. Adda nga ron kasapulan dakan ka. Adda ka nonas kinabayadan da, ijay pagadalan inton bigat. Isu nga orayan da ka, ta dumawat da iti kwarta. Na, pangalaak nga'y katawan pa'y mo't impaw iti amada. Alangan mo tasak ti agabuno. Kasano ako ng maawan, kat sikati mangigigam iti para kadagiti kakaanakam. Imposible yan na ibusdan ti para kadakwada. Kat iyuray da, no kaano amang tad ni Manong. Kasapulan na nga rodan nita. Apay, pangipanam ngay iti ipatpatulod ni Manong mo, nawan ti maitad mo kadagiti anak na. Ano pa yung tiawan na masapul dito'y balay? Ay, Nita, di ka gar-aramid. Ne, awan mo ter aramidak tatang. Anya nga awan? Katlo ka na yung karumuar ama panagbayang gudaw. Rabiin no agawit ka. Di ka pa'y maas-asikason dagiti kakanakam. Nagbaliw ka mo't Nita. Saan mo't atatang? Makamo ka. Di nakpadpadasan si Kanita. Talaga nga ipulong ko ni Manong mo. Di madi nga aramidam. Dapat nag-eskwela dagiti apo ko talakay. Wendalain,
Madlawa makasangsangit na tawan mo ti inted ni Nita apagbayad na ija paganalan. Iunay mo't ngamin da siya babaen. Adamot kan kuha na ti kwartada. Apay ngay nga awan maitod na. Sa bale agparparik na kanyak dalain. Ang mao kagasgastusan ni Nita ti ipatpatulod ni Jimmy para kadagiti anak na. Kanayon nga minarumwar sa kertrabein no sumangpad. Di na pa'y maasikason dagiti ubering. Kandi na pa'y makumpleto dagiti kasapulan dito'y balay. Ay, talaga nga ipulong ko ni Jimmy no maira na siya tiyawagan na. Pinalaaga ko ni Nita maipapan iti dayta. Kaslawan ang yaman na kankwana. Isu ano awagan na ka ni Jimmy, dalain. Ibagam amin rin na mapaspasamak dito balay. Agraman ti aramidan ni Nita kadagiti kakaanakan na. Awan di so amin na dito'y balay Nita. Agatang kan kadagiti kasapulan tayaw. Nang runa dagiti para kadagiti ubeng. Urayak pa'y ati ipatulod ni Manong Jimmy. Pangalaak nga itigatang ko. Naa, apay, naibusan di impatulod na idinapanabulan. Awan mo't ginatgatang mo. Di ka pa'y naitod di kwarta daw dawaton dagiti kaanakam. Awan nga roden nanang. Iso nga da ka ita dito'y balay. Saan ka rin warapulos, tawan kwarta na gastusam nga agbayang go daw? Anyamot na itang ibagbagayo? Nagbatad, gasgastusam di saan mo akwarta. Apay, saan pa'y nga umdas tititod ni Manong mo akwartam iti binulan? Tapati para ka nagiti ubeng, kan para iti pagkasapulan dito'y balay kat gasgastusam pa yan. Ay, tilay bagbagayo, marangrangak. Kasanaw kat napaiswan ka, iso abasurun ka. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay naimpagman ta idawagan na. Kasano kudyak mo't makontak ni Nita? Apay, awan di tabalay, Nanang. Ay awan, anak ko. Rimwar itay. Apay, anya ti bagam kunkwana. Mas daw siguro no apay ajak nagipatulod iti kwarta para kada kayo. Amok ngamin nga dapat igam na, ta sinobrak ti impawit ko'y di na panabulan. Ay, kastaya, anak ko. Nanang, kan nagbakasyonak ngamin iti mabiit, iso ngay mawagak, ta mailiwak una yun kada kayo. Ay, kastaya. Ay na, nagsaya atan ngay numakaawit ka. Mailiw kami mutankan ka. Nagruna dagiti anak mo. Iso nga awagak ni Nita, ta ibagak kuma, ngamjak mo't maawagan. Ay, bayamon anak ko. Surpresa laangan. Di mo ibagpagagagawid ka. Sa bagay, kastamot at talaga ti panggap ko, Nanang. Iso adiyo ibagbaga nga imawagak kada kayo, wen? Maklatulatan, no dakon di tabalay. Dalain ni Jimin Samert nga anak tadya kasarsaritam iti cellphone itay. Wen lakay, di na ka makontak ni Nita. Iso asyak ti inawagan na. Kasano ang makontak na?
Katadaman itinusadinon a lugar ang nagbayang gudawan na. Apay aya, anyat inyawag ni Jimmy, dalain. Agawid ka na, lakay. Agpaisaw? Wan, isumat lagayam nga awan mauray ni Nita pauit na. Tagbakasyon ka numot gayam. Isu nga imbaga kadinan ibagbagak ni Nita. Ta surpresaan na laangan. Nay, nalaing ka ba at dalain? Uray di ka nagipulaw. Ni Jiminton a mismo ti makatakwat iti aramid di kabsat na. Bayam, tapno baso ka lang ti aramid na. Nabayag a pinatigmaanan ta. Ngabdimot dumdumgag. Ita, makla at lakit day no sumangpot ni Manong na. Uray ka dagiti ubeng, di mo ibagbaga. Tapno masurpresa da no addad ton ti amada. Ay na, nasaya at simangpot ka anak ko. Wan nga ro, Jimmy. Orkat kumusta nga iti briyahem, anak ka? Okay lang, tatang. Medyo makabannog labasit. Apedyak na sangputan ni Nita. Napanan na. Ay kuha anak ko. Ala, anda ka? Ha? Tatang! Ay na, nang magtandakan. Mailiw kami unayan kan ka. Oray siyak matanak ko. Mailiw ako na yan ka na kayo. Kagap-gapuyo iti pagadalan? Wan tatang. Muntatang? Nay, apay nga di na kayo sinukon ni Antiyo. Kaya't yung asawan, nagnag na kayo? Kanayon mo tatang. Di na kaming suksukunan ni Auntie, tatang. Anya? Aguray kayo. Apay nga nagkukutong kayo matan. Tatang, nanang, apay akastoy tilang nga dagita apo ko yo. Ay, di nasaya at apok. Mapan kayo pa'y agpulas. Agsasarita kami pa'y kadatatag niyo. Ha? Ay, abanda kayon taon inton madamdama. At nakadinas ka na maamwak, tatang, nanang. Anak ko. Ay, kinapod no na, Jimmy. Nabayagan na kaya't mi kumanga ibagakan katyar aramidin jay adim. Ngam binagbagaan mi pa'y, barang agbaliw ko nami. Saan merta nagbalbalew? Anya ti kaya't yung asawan, tatang? Ay, dalain bakit? Si Kanti mangibagakan ni Jimmy. ay, kanayon arumwar ni Nita. Di na pa yan mas asikaso dagiti anak mo. Nang runa no kasjay, akaipat patulod mo iti kwarta. Podno da ita, Jimmy. Kat ultimo dagiti kidawan dagiti ubeng, no kastangada kasapulan na bayadan da iti pagadalan. Di na pa yun maitad. Uray dagiti kasapulan dito'y balay, di nan magatang amin. Ay,
Jack ambaw, no sa dino ti pangipanan di adem iti kwarta nga ipawpaw itmaw. Anya, kat no bastante ti patpatulod ko kenkwana para dito'y balay, tatang. Kastamat ti para kadagita anak ko. Sa bali pa iti para kenkwana. Ita, maduktalak akas tagayam tar aramidan na kada kayo, nang runa kadagita ubing. Kunak no matartaripato na iti husto dagita anak ko ngum saan mat gayam. Ken gasgastusan na pa iti kwarta saan matapara kenkwana. Ay, pasensya kan anak ko. No, di mi imbaga adagos kan ka. Angap sa nabali, tasi ka na mismo tinakaduktal. Panagkunak, Jimmy, anak ko. Aramidam ti rumban. Makaamo ka namang disiplina di kabsat mo. Takinapod na. Mababain kami unayan kaninanang mukun ka. Awan ti rumba nga pagbainan nyo kanyak tatang. Tasaan nyo matabasol di basol na. Ngam masapol ang makasaritak ni Nita. Apaman asumangpat. Nasaya at matadakan, Nita. Manong? Adakan? Manong aldawan na nakasangpetak. Sika, naggapgapam. Manong aldaw di ka nagawawit. Dala ang kinadua kagayam ko, Manong. Pinanawam ti obligasyon mo ditoy? Amo kundi amin, Nita. Nakitak tila nga dagiti anak ko. Madlaw na baybayan ta. Ultimo dito'y balay. Awan tinasangpatak nga abastoda. Anya tararamidam. Pasensya kan, Manong. Itata nakita ka mismo ti gapuanan ti aramid mo. Awan mo't siguro ti mabalin mo nga ilibak. Nagbatad ti mading aramid mo. Manong. Iso amanay po dita. Awanin tinamnamaam nga itad ko pun ka. Agsapol kamatan para itibagin. Agnaedak pa diti balay. Tapno may simpak dagiti rumbang nga may simpa. Ken mataripatok pa'y dananang kastamatan dagiti anak ko. Pimanaw mo ni Nita. Nalabit ang mabain nga po'y tinatakwatak nanang. Kanimbagak kan kwa nang agtalinaradak pa'y dito'y balay. Tapno may simpa kayo kan masikaso kayo na imbag. Di nakabailan ang makitkita na ka dito'y anak ko. Iso apimanawan. Bayam, nabayag mo't ang nagnanaon iji Manila. Kabailan nang tibagina. Wan nanang. Kaya't kumat ang masursuro na teleksyon na tapnog nakam. Tiyan mo na siguro ka dyan ako nagsubli dyan abroad. Anya nga iti planom ita anak ko. Agsubli ako dyan Australia nanang. Pabawag pa iti sitwasyon. Kat da kayon ton ti mangigam iti ipatulot ko. Mga alak mo't iti babaon na nakadwayo. Tapno saan ka ang marigatan unay kadagita apo ko yo. Agbayad tayo langan iti babaonan. Ta sigurado pa yung aramidan na titrabaho na. Sikat matungpal, no dait ati planom, anak ko. Anusan nyo kumapay lang dagita apo ko yun, nanang. Katagyaman ak unay kada kayo kan ni tatang, gapoy di suportayo kanyak. Di kagtanag, kanayin tong agbakasyonak, tapno masiguradok anasaya at ikasasaadyo. Alawan, anak ko. Kat Diyos ti kumuyog kan ka iti papanam.
Palabasak iti sumagmamano a bulan, sakbay ang nagsubliak dito'y Australia manang Emmy. Siniguradok pa'y anasaya at ti kasasaad ti pamilyak a pinanawak. Adamot tan naalak a babaunan da, tapno adda mga sikaso kadakwada. Damag ko ang nagsubli kanon ni ading ko Anita iti Manila, kataging ga ita, saan kanupay ang nagpakpakita iti balay. Malading itanakmet iti rimswa adimi panagkinaawatan nga agkabsat, ngamjak mabalin apalabsen ti saan anasayaat nga aramid ti kabsat ko. Kayat ko lakuma nga ikan iti pagnakman na, ngam isumeten ti nagdisnudo nga immadayo. Kayat ko kuma makaraman met ni Nita, iti namay a maipaay ko iti pamilyak, ngam ison tinangpili iti anyaman a kasasaad na ita. Ti konsentrasyon ko ita kati para kadagiti anak ko, kastamatan dagiti dadakkel ko. No anyaman ti kasasaad ita ni Nita kabsat ko, sapay la kumata makaamiris, ta silulukat latamot tiri daw ti pagtaengan mi para kenkwana. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Jimmy. Jimmy, pagayam ko, kasla marikriknak ti saam, anariknam idi nagbakasyon ka dito Pilipinas, gapu iti naduktalam nga aramid ti kabsat mo. Nang namnama ka nga aday tinasaya at akasasaad ti pamilyam nga imbatim, ngam saan matgayam, ta mismo at tinagtalkam akabsat mo, tinangaramid iti saan anasaya at kadakwada. Saan ka mababalaw no binagbagaam ti kabsat mo, ta isumat ti rumbang. Ngamkas itinakunamon, ison tinagdisnudo nga immadayo, ta saan mo mat a pinapanaw. Dayawon kapay ket di itinakunam asilulukat latatiri daw ti pagtaengan nyo para kankwana, taday tamat at talaga ti rumbang. Ngamin pagayam ko, uray pa'y nga tabali-baliktadam ti lubong, agkabsat kayo latta, katrumbang laada kayo ti agsin na ranay, aginggat inggana. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi